Hwn di'r pedwerydd tro iddyn nhw fod draw yn Prydain. A be dyn ni wedi gwneud, dyn ni wedi cyfuno at ein gilydd cerddoriaeth nhw, sef cerddoriaeth choropo. A cerddoriaeth Cymraeg, y lawan Cymraeg, caneuon Cymraeg. Mae'r perthynas, beth sydd wedi dod â ni at ei gilydd, di'r telyn, actually, di'r offeryn, achos mae yn cerddoriaeth choropo ac yn y sîn yna, mae'r telyn yn rhywbeth eitha bwysig ac yn rhan cynolog o'r band, felly. We are Cimarrón. This is music from the plains of Orinoco River from Colombia. I am a bassist player in this band. I am happy for our tour. Music is very fast, very strong. We are represented Colombia in word. Beth sy'n really diddorol, mae rhaid i fi just sôn amdan be mae gwaith Cimarrón yn neud. So mae Anna sydd yn canu efo nhw. Be mae hi'n neud i bod hi'n creu rhyw fath, mae wedi creu rhyw fath o ysgol sydd yn annog y bechgyn ifanc mae i ddod ato hi. A wedyn mae hi'n dysgu'r dawns iddyn nhw traddodiadol, mae'n dysgu'r offerynnau iddyn nhw. A beth sy'n really diddorol di bod actually yn Golombia, ti'n sôn am hawliau merched. Yn yr, hefo hi, mae'r cerddoriaeth choropo yma, di ferched ddim rili'n canu fo. A dwi'n meddwl bod hi'n cael llawer hynny o parch o fewn Colombia yn canu. Achos mae'r pobl i gyd yn meddwl amdano fo fel rhywbeth mae bechgyn yn neud, neu mae bachgyn yn neud. So mae'r ffaith bod hi yn neud hynna yn rhywbeth sydd yn really symud pethau ymlaen, ti'n modd. Ac yn fwy na ddim, mae'n dysgu fo i bechgyn arall.